Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 79. Nivîskar Îmam El Buxarî, tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 1073. An Ebî Mûsa قال استأذنت على عمر فلم يؤذن لي ثلاثا فأدبرت فأرسل إلي. Ebu Musa Eş'arî hate neqilkirin Xwedê jî raz bêt bêje me izinş İmam Ömer xwest ev çim molva ev çûm derê mola wî me dest xwe li deriyê wî da sê cara me izna xwe xwest ku izna min bide ev çim molva felem yu'zen li thalathan sê neqla min izin xwest kesê nego kerem ke were molva فأدبرت أفتلي فأرسل إلي جواب ريكش مرا فقال يا عبد الله اشتد عليك أن تحتبس على بابي. قي جللت جيران يا عبد الله قي جللت جيران خود تبه بو كدجي بسكنيوي بردر يمه عيشة ما هبي هروايا. اعلم أن الناس كذلك يشتد عليهم أن يحتبسوا على بابك. بزنبا أو عنصان بالبردريتا الواجي جيرانا بسكن حتى تعيش خا خلاص كي وبي إذن بدي يعني قياس بك هما عيشة هما أم فرض بكي عيشيتها بي ويك هادي بردريتا تزيكو إذن وينا دو ما يجهتا فتلة. تبه كي سكني بياي من إذنتا دو بيا يعني وين معناه أفشتغالي وتوي معناه يا إمام عمر. فقلت بل استأذنت عليك ثلاثا فلم يؤذن لي فرجعت. يا إمام عمر يا أمير المؤمنين مسينا إذن شتخواست إذن من نهاد داين وأجي فتليم وكنا نؤمر بذلك هولي أمر ما هو بداين يعني ما ش پیغمبر هولي صحكية و پیغمبر هولي أمر ما كليا أم سينا إذن خب خوزقت أم شوي مولا هنا إذن ما دون دون ندون أم بفتلي. فقال ممن سمعت هذا؟ بجي إمام عمر قلت أفش كي صحكية؟ فقلت سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. قام بجا أبو موسى بجا مش پیغمبر خدا صحكية صلى الله عليه وسلم. فقال أسمعت من النبي صلى الله عليه وسلم ما لم نسمع نخوتت ويا تشتري ولي صحكيش پیغمبر ما صح نكري. أما أجي صحابي پیغمبر أجي بپرانی لک پیغمبر خدا بیم نخوتت تشتري صحكية ما صح نكري ويا أري لئن لم تأتين على هذا ببينة لأجعلنك نکالن. هکت شاهد که و اثبات که سروش تقالی خواه نینی گوتش پیغمبر خود صح کری یا پیغمبر خود تشتی کولی گوتی از تا جزای آخر از جزای آخر بدم تا جزای گران بدم تا انسان رو به عبرت تشتر پیغمبر خود صح نکرین نبیجن. فخرجت حتى أتيت نفرا من الأنصار جلوسا في المسجد. از در کتم جمع عمر از در کتم چوم و از چوم مسجده مزگفتا پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام منری هن کومک انصاریا یعنی صحابی اهل مدینه لوده رونشتین. فسألتهم فقالوا او يشك في هذا احدون. وجا ما اف وضعیت اف اشتغالی عمر گوتی مشورا گود مگو ازن خواسته سه نقلا و ازنا من نحکه داین اف تلیمه ما اف امر پیغمبر خوده عمر را گود و یعنی شمو بوار نکر و گو شاهده خوابینه که هن هن هنش هوا اف صحکیش پیغمبر خوده که بلو به شهده بینیش مرا بده. فقالوا او يشك في هذا احد. وجو گوتن قی هن شک و شبهل به مسئله داد بنه اف تشتک اشکره یعنی اف امر پیغمبر علیه الصلاة والسلام قی هن هنه شک و شبهل جوه ببنر و مسئله دا. فأخبرته ما قال عمر ما ولد مگو والله عمر هولي هولي قوت يا عمر قوت مش ورا قوت. فقالوا لا يقوم معك إلا أصغرنا بلا بچوك ما كيبه بلا أو رابه بترابه يعني مازناش خواه صحكية زاروك بچوكو جي صحكية. فقام معي أبو سعيد الخدري أو أبو مسعود ديال الرابي. Û Ebû Seîdê Xudrî yan jî Ebû Mesûd. Yanî rawî vê de şik dike, yanî kî Ebû Seîdê Xudrî bî yan Ebû Mesûd bî, yanî tam rawî nizane ew ê ku vê hedîsê neqil dike wê de teredûdê dike. Û îla Umer. Em digel min rawî hat, em biç em çûy cem Umer. Feqale, Xerecna me'en Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve huve yuridu Sa'd ibne Ubadete. Em digel Pêxemberê Xwedê derketî û em biçî serdana Se'dê kurê Ubade. Se'dê kurê Ubade nexweş bî û Pêxemberê Xwedê got ku em re biçî serdana wî. Heta etahu, heta em hatî mala wî, derê mala wî, feselleme, felem yu'zen lehu. Û Pêxemberê Xwedê silam kir ji derva, ji dervayê malê got Eselamu aleykum, dengê xwe kir, silam kir, felem yu'zen lehu. Kesê negot kerem ke were banî. Yanî izna wî nehat dayîn, kesê izin neda. Yanî kesê dey nekir. Thumma selleme thaniyete thumma thalithete. Piştîngê cara diduê jî got Esselamu aleykum û cara sisê jî got Esselamu aleykum felem yu'zen lehu izna wî nehat dayîn. Sê neqla silam kir û her sê neqla jî kesê dey nekir ji mal va. Feqale qedeyna ma aleyna. Pêxemberê Xwedê got, Me wezîfa xwe pey anî, me gorewa xwe wezîfa xwe pey anî, me em hatî heta ber derî, me sê neqla izna xwe xwest, Êqîn kes malva nîne an kes ne musaede malva em ê fitilî. Thumma reca'a feedrekehu Sa'dun. Fitilî vêca Sa'd nexweşiya xwe va pî ket. Derkeş der va pî ket. Feqale, Ya Resûlallah, wellezî be'eseke bilheqqi ma sellemte min merretin îlla we ena esme'u we eruddu aleyke. Ya Resûlê Xwedê, wellehî te çiqo silam dayî her sê cara jî min dengê te seh kir, Min silama te veda. Welakin ehbebtu en tukthira min es-selam. Lê belê min xwest tu hî bêhtir silamê bidî ser me. Bijî Esselamu aleykum, Esselamu aleykum, Esselamu aleykum. Yanî silama te cem li cem me gelek gelek qîmetlî ye. Gelek tiştê duayî bereket e, duayî meqbûl e. Nazara me de, li çevê me de me min va tu hî bêhtir silamê bidî ser me. Ve ala ehlî beytî en tukthira min es-selami aleyye ve ala ehlî beytî. Tu hî bêhtir selamê bidî ser me û ser ehlê mala me. Feqale, Pêxemberê Xweda aleyh selatu selam holî got, Ebû Mûsa, Feqale Ebû Mûsa wellahî în kuntu le emînen ala hedîthî Resûlîllahî sallallahu aleyh weselem. Vêca nexêr me ne ku Pêxemberê Xwedê got, Ebû Mûsa vêca piştî eva he şahdê wî neqil kir dige pê re hat çû cem Umer û ev ştexa he neqil kir ji Umer re, Îmamê Umer re, Ebû Mûsa hûlî got, Wellahî în kuntu le emînen ala hedîthê Resûlîllah. Got bi Xwedê ez gelek emîn im ser hedîsên Pêxemberê Xwedê. Tişta xweşa neweya Pêxemberê Xwedê negotî û ez behî nezanbim, ez neqil nakim, ez emîn im, ez yanî gelek însanek ewledar im ser hedîsên Pêxemberê Xwedê, ehlê ewlehiyê me. Feqale, Ecel, welakin ehbebtu en estethbite. Got, vêca Îmam Umer got, belê weye, lê belê min xwest Ev bê tewsîqkirin, bê teqwiyekirin. Her kes gura qefayê xwe, gura aqlê xwe nebije pêxemberê Xwedê hû kir û pêxemberê Xwedê hû got, heçî tiştî kûrî bîje şahdê xwe bîne. Ev tişt gelek muhîm e. Belê. Babu dua'u raculi iznuhu. Ev bêşe hel derheqê we de ye ku daweta yekê izna wî ye. Mû yê bêje yekê bi telefon bike, mû jî ku were were mala me, were ez hûviya te me. Yanî an jî mesela mû yekê qazit kerekê bêje banke filan kesê bila bê, ew izna wî ye. Êdî ne hewce mesela bêje ez karim bêm mal va, yanî izinxwestin ne hewce ye, hingê ew izna wî ye. Yanî gotiye bila bê, karê pî bila bê, ew hingê wextê hatiye yanî kare bê mal va. Babu dua'u raculi iznuhu. Yanî wextê te yekî dawet kir, ev mana wê ev e te izna wî daye bê mala te. Hedîsa 1074ê. An Abdillahi radiyallahu anhu qale, Îza du'iya raculu feqed uzine lehu. Ji Abdullah hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, wextê însanek hat dawetkirin û hat xwestin got yanî xwestin yek xwest got were here feqed uzine lehu. Ew izna wî hatiye dayîn. Êdî ne hewce ye bêje ka ez bême mala hewe, ez misaede an na, hingê dê em wê fêm dikî ku misaede lewma ban kiriye te. Hedîsa. 75. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qale, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Îza du'iye ehadukum feca'a feca'a ma'ar-Rasûl fehuwe îznuhu. Wextê yekê bankiriye hewe. Yanî qaze dikrekiye ji hewe re û gotiye were here veca hûn jî bi wê qazedê re hatî ev ev izna izna wî ye. Ev izna wî ye. Yanî ew qaze di vey re têne. Yanî qaze direkî here bije filan kesê cîran filan cîranê bila bê mala me û veca ew qazedê xwe vey re ew ew qazed vey re hatin ew izna wî ye. Yanî ne hewce êdî dîsa iznê bixwaze. Hedîsa 1076 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Rasûlu-rreculi ile-rreculi iznuhu. Qazidê zelamkê bal zelamkê va, yanî bîje qazidê rekê bîje here bila bê here, ew izna wî ye. Yanî êdî ne hewce ew ê tê iznê bixwaze. Wey hedîsa ji beriya vê. Babu Keyfe yeqûmu indel babî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê mû çer derê malo yekê mû çi mû bivê çi mal vo mûnê çor ber derî bisekine. Babu keyfe yeqûmu indel bab ka însanek çawa yê li ber derî bisekine wextê ku izna xwe xwestiye, izna xwe dixwaze. Hedîsa 1078 An Abdillah ibnî Busrin sahîbu Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme ji Abdullahê kurê Busr ku sehabiya Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hatiye neqilkirin, dibêje, Enne Nebiyye sallallahu aleyhî weseleme îza utiye baben yurîdu en yeste'zine lem yesteqbilhu ca'e yemînen we şîmalen fe îza uzine lehu we îlla enserafe. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam wextê behto ber derîkê, Wextê behto ber deriyê kê biçe molo yekê, yurîdu en yeste'zîne, bi vê iznê bixwaze, lem yesteqbilhu, tam berê xwe nada dêrî. Yanî belê tam himberî dêrî, qarşê dêrî de nasekinî, ça çêdikir, cae yemînen we şîmalen, an milê çepê sedkinî, an milê rastê sedkinî. Ber derî, yanî welî tam qarşê derî de nasekinî. Mesela belkî derî vebe û tiştê ne munasib li mal ve bê xweyîn, we we çênakir, milê rastê an milê çepê derî disekiniya. Fe în uzîne lehu, eger izna wî behta dayîn, piştî sê neqla izna xwe bixwesta, destê xwe li derî bida yan silam bida, izna wî behta dayîn yê biça mal ve. We îlla înserefe, û ne welî biya yê bifitiliya. Mesela pî iz mo iznê nedê ez ê dîsa bêm mala hewe û jî ez ê pî izin deriyê vekim derî vekim bêm mala hewe mixabin li gunda carna hûliye em bû ji hev pê ferqîtiye ma nefête mû destê xwe li deriyê deriyê cîranê xwe bide û deriyê mirovê xwe bide hala ev e me ji beyar ve niho xwend mû biçe mezela ûda diya xwe bi xwe yan ya xweha xwe ya birê xwe divê mû iznê bixwaze ev Adab û û erkanê îslamê hûrînin. Belê. Bab û qer'il bab. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka mû çawa destê xwe li derî bide. Boca gum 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 hûlî lê bide an mû pî zengil lê bide an mû pî em bijî helqekê heleqe hebe mû pî wê lê bide mû çawa lê bide destê xwe li derî bide. Bab û qer'il bab. Hedîsa 1080. An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma inne ebwaben nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kânet tuqra'u bil ezafîr. Ji Enes hatiye neqilkirin xizmetkarê Pêxemberê Xwedê Enesê kurê Malik 10 sala mayî cem Pêxemberê Xwedê dibêje deriyên Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam tehta lêdan lêxistin bi neynûka yanî hûlî. Mesela em bêjin ev derî be Hûlî serê tiliyê xwe bi neynûkê xwe destê xwe derî dane ku welî goto gum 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 welî dengê bilind çênabiya. Vî zemanê me zîl hene mesela. Mû zîlê dide û izna mo tê dayîn û noyê dayîn. Hin bijin ka ew kî ye, ko kerem ke were newe. Yanî êdî vî zemanê me piştî hatiye guherîn lê belê berê dîsa mesela qonax hebîn wextê re. Qonax hebîn diqet Ew hingê mesela heleqe, heleqên hêsinê derî hebîn, çimku ew bi neynûk o, deng kes seh nake. Lê belê di dewrê pêxemberê Xwedê de xanî yek qet bîn, ji heriyê bîn û mesela yek di mezel bîn, di sê mezel bîn welî bîn yanî ev hûlî şatafat û û quynax û seray nebîn qewî nebîn yanî xaniyê pêxemberê Xwedê mutewadi'bî. Û welî welî sade bî û normal bî yanî çawa deste xwe li deriyê wî dan bi neynûka yanî hûlî teq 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 deste xwe li deriyê dan. Hedîsa nexêr Babu îza dexele welem welem yestezîn Ev hedîsa hel derheqê wê de ye ku biçe mala yekê vo pê îzin. Îza dexele welem yestezîn pê îzin biçe mala yekê vo. Hedîsa 1081 An Kellete bni Henbel enne Safwane bne Umeyyete be'athehu îlen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fil fethi Ji Keldê kurê Henbel hatiye neqilkirin, bêje Safwanê kurê Umeyye Safwanê kurê Umeyye ez rê kirim nik Pêxemberê Xwedê wextê fetha Mekkehê de. Esnayê fetha Mekkehê de wextê Pêxemberê Xwedê hatî Mekke feteh kirî Hingê Safwanê kurê Ume, Safwanê kurê Umeyye ez rêkirim cem peyamberê Xwedê. Bi çi vo rêkirim? Bi lebenin we cîdayetin we texabîse we dexabîse hin şîr, hin gûşt û hin jî hişînohî. Û şîr û gûşt û hin hişînohî. Qale, qale Ebû Asim ye'nî l-beqle yanî dexabîs mana wê çi ye? Yanî hişînohî. Wennebîyyu sallallahu aleyhi ve selleme bi a'lel wadî, Pêxemberê Xwedê li serê niwala Mekkehê bî. Wî serê wî serê niwala Mekkehê bî. Welem usellîm welem estezîn. Bêje ez çûm cem Pêxemberê Xwedê ne min silam kir ne min izin xwest. Malê me dewrê cahiliyetê bî ev nîko misilman bîne. Yanî Safwan nîko misilman bîye. Û vêja belkî qazdê wî jî welî. Kendeyê kurê Hembel vêjo min ne silam kir û min ne min ne izin xwest wey welî paldir kuldir wey wey adeta xwe ez welî çûm. Feqale irci fequl esselamu aleykum eedxul bifitile here ji derva bîje esselamu aleykum izin heye e bê mal va aha welî bixwaze yanî pêxemberê Xwedê pê re neenerî çimku zanî nezane zanî mesela nîko misilman bîye an jî vê adetê nizane vê usûlê nizane Got, Temam, here ji derve û xwedî molva jî xwe leve. Û derkeve here ji derve, bîje Esselamu aleykum, e edxul, sila, Esselamu aleykum, silam bike û bîje ez bêm molva, izin heye, misaide, ha, têke carna mektebê hingo metê mû biçûk hin hene pê izin destê xwe li derî nadan dehton sinfê ba. Û mielim, mamosta, dersê ders dida, gota derkeve, here destê xwe li derî bide, nîko were. Daxana ew zarok biçûk nizane û daxana ji xwe re wê bigire. Pêxemberê Xwedê jî mielim bî, yanî mamosta bî, welê însan perwerde dikirin. Ve zalike ba'de ma esleme Safwanu bû ev ev nexê ev hedîsa he kengê derbas bûye wextê ku Safwan misilman bî. Lê belê Safwan nû ku misilman piştî fetha Mekkehê misilman bûye. Qale Amrun ve exberenî Umeyyetu bnu Safwane bihada an Keldete ve lem yequl semi'tuhu min Kelde. Amr dibêje Umeyyeyê kurê Safwan ev Ji min re got û ji Kelde neqil kir. Yanî got bavê me Kelde rê kirbî. Keldeyê kurê Hembel rê kirbî lê belê ne got min min ji Kelde seh kiriye. Yanî ji wî neqil kir lê belê ne got min ji wî bi xwe seh kiriye. Yanî ev hedîs ku çawa hatiye neqilkirin ev îzahat li derheqê wê de bû. Belê. Hedîsa 1082 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qale, Îza edxelel basara fela îzne lehu. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îza edxelel basara fela îzne lehu. Wextê yekê bê îzin li nava malê nêrî, îznê wî nedine. Wextê yekê bê îzin yanî îzna xwe nexwestî an kunko dêrî re an ber kerşa dêrî re an kunko dîwarî re an ser dîwarî re li nava malê nêrî, û nava hewşê nêrî iznê nedin wî, fela izne lehu, izn izn ji wî re nîne. Ew zelamik bê edeb e û terbiya wî ne ne li cihê xwe de, bila ew neyê ew neyê malva. Babu îza qale e'dxul we lem yusellim. Yusellim. Yanî ev hedîs hel derheqê ev beşa hel derheqê wê de ye ku yek bêje izn heye ev bê malva û selam nekirî. Selam nekirî bêje izin heye ebê malva ebê malva. Hedîsa 1083 An Ata'a. Qale semi'tu Eba Hureyrete radiyallahu anhu yeqûl, Ji Eta hate neqilkirin, ew jî ji Ebû Hureyre, bije min ji Ebû Hureyre hûlî seh kiriye. Hûlî digota Ebû Hureyre, Îza qale eedxul we lem yusellîm, heke yekî bîje eedxul, e bê molva izin heye û silam nekirî, fequl la, bêje na, heta te'tiye bil mîftah, heta miftê neyîne. Mifte çi ye? Silam e. Yanî silam mefta peyivandinê ye, mefta tevgeriyê ye. Ewil silam, piştîngê kilam. Ha, heta te'tiye bil mef, mana miftah, miftê çi ye? Silam e. Heta te'tiye bil, heta mefta xwe neyîne, yanî heta silamê nede, izna wî nedin. Fe qultu la, qultu esselam, got min got mefte çi ye? Yanî silam e? Qale neam, got belê mefte silam e. Ewil divê silamê bide, nîko bije Izin heye ebê morvo, lê belê zemanê me de em bijî yekî ji ber deriyê apartmanê bije Esselamu aleykum nîko destê xwe zîrê bide ev çênabe. Ya ewil destê xwe zîrê bide yê hot nizî mesela em bijî ber deriyê daîrê yê bije Esselamu aleykum hingê silam bide yanî. Yanî divê min gura zemanî biçite yanî. Çimku ne mumkin e ji wê de dengê mo seh bikine. Hedîsa 1084 An Rib'î bnî Hîraşin qale heddesenî reculun min benî Amir cae îlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme feqale e'elicu Ji Rib'îyê kurê Hîraş hate neqilkirin, bêje, Zelamê ji benî Amir ya, ji qebîla benî Amir ya, ji min re got, Got ez çûm ber deriyê pêxemberê Xwedê, feqale e'elicu, bêje çûbî ber deriyê Xwedê, pêxemberê Xwedê, Gotibî, Ebê molva, e'elîcû, ebê molva, feînnehu lem yuhsin nexêr, feqale nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem lilcariyetî, Pêxemberê Xwedê ji xizmetçiya keç, keçika xizmetçî re got, cariyê re got, Uxrucî fequlî lehu qul esselamu aleykum e'edxul, Here, ew nizane iznê bixwaze, here jê re bîje, Esselamu aleykum e'edxul, yanî silam, bila ewil silamê bike, bîje, E'd nebije e'elîc. Weleca yelîcu welê mû hema welê hucûmî bidim welê. Mana weleca yelîcu mana wê ew e. Yanî me wey tirkî dibêjin ewe dalmak. Yanî ev ev ne tiştî mû ne. Kelî mana elîcu ew e. Lê edxul duxul mana çoyî morva ye. Yanî bila nebije e'elîcu. Yanî ez bê morva ez hucûmê bidim malê. Mana wê ji te welê ev e. Here bije bilo bije Esselamu aleykum e'edxul uxrucî fequl lehu qul Esselamu aleykum e'edxul feînnehu lem yuhsinil îstîzan Ewî ji sehî izin nexwest. Izin xwestin nehûliya. Dîsa Pêxemberê Xwedê mamostetiya xwe eşkere dikir vê doj ku çawa çawa mamosta dike însanan re dike. Ve 1400 sal ve hezar û nêzîk 1500 sal e ser me re bûye em bûrî em misilman elhemdulillah Hî me ev oda bi erkan ji xwe re negirtine. Mixabin. Mixabin hî yanî adamên biçûk me ji xwe re negirtine. Yek bije yek destê xwe derî bide. Ho ho! Mela Abdulazîz xwe mezin dibîne, destê xwe deriyê me dide. Yanî bi derî ew dil xwe da tiştek ew ê diye. Yanî mesela gunda mixabin welî ye. Yanî bê izin çin mala hevû divo deriyê ji xwe derî vekirîne exlebî. Divê me gelê haş tiştê holî hebin. Halbûkî ayeta Qur'anê bi xwe jî ser vê meselê disekine. Sûreyê Nûr de, Sûreyê Nûr yanî dervê çend di sê ayeta de ser vê meselê disekine. Demek ki tiştê gelê muhîm e. Qale, Fesemi'tuha qeble en texruce ileyyel cariyetu Vêca melûm e dengê Pêxemberê Xwedê hot me ji cariya xwe re dibêje, ji wê keçika xizmetçî re dibêje, here bêjê bila hûlî çêke, bila hûlî iznê bixwaze. Min dengê wî seh vêca hî nehtî min welî got. Min got Esselamu aleykum eedxul çimku min xwe deng seh kir. Deng hat me. Belê. Qale fesemi'tuha qeble en texruce ileyel cariyetu fequltu Esselamu aleykum eedxul vêca min bi xwe hûlî got. Feqale we aleyke udxul vêca pêxemberê Xwedê got we aleyke selam udxul temam. Vêca pêxemberê Xwedê selama wî veda got keremke were mal va. Qale Fedexeltu fequltu bi eyî şey'in cî'te? Vêca ez çûm mal va, min ji pêxemberê Xwedê pirsî. Min got tu bi çi hatiyî? Tu tu bije pêxember im, tu pêxember î, tu bije pêxember im. Yanî Xwedê emrê te kiriye çi? Tu çi te te çi ji me re aniye? Yanî tu bi çi hatiyî? Tu bi çi sebebê çi hatiyî yanî? Misilmanî çi ye? Malê me nîko yê misilman bibe. Feqale, weya misilman bûye hî dînê xwe tam nizane. Feqale, lem atîkum îlla bi xeyrin. Me inciq xweşî û başî û rindî û xêr ji hewe re aniye. Tişta nebaş, ne nexweş û ne rind min naniye. Me inciq xêr û qencî aniye ji terefê cem Xwedê. Eteytukum lite'budullaha wahdehu. Me ez hame ji hewe re weke qazidekê qazidê Xwedê hame nik hewe da qeno hûn ti şirîko ji Xwedê re çênekî. Hûn sirf îbadetê Xwedê bikî û ti şirîko jê re çênekî xalis muxlis temîz û paqij taet û îbadetê Xwedê bikî. La şerîke lehu ti şirîko jê re çênekî we ted'û îbadetel we ted'û îbadetel Latî wel Uzza hûn terka îbadetê Senemê Lot û Uzza bikî, senemê her du senemên herî herî mezin ê ehlê Mekkehê û derdorê Mekkehê û hûn terka îbadetê wa senema bikî, hûn îbadet ji xwe re nekî, wa ji xwe re nekî şerîk. We tusellû fil-leylî wen-neharî xemse selawatin, şêv û rojê de 5 farz mij bikî, 5 mijê farz bikî. Ha, 5 mijê farz bikî. We tasûmû fissenetî şehran, li salê heyvekê de rojî bigirî, meha Remezanê. We tehuccû hadel beyte, hûn vê Ka'ba mubarek, Ka'ba muşerref, beyta Xwedê, hûn tawaf bikî. Yanî hûn bêyî heca wê, ziyareta wê. We te'xuzû min malê exniyaikum feterudduha ala fuqeraikum. Hûn miqdarkê, miqdarek mueyen û bellî, eşkere, ji malê dewlemendê xwe bistînî û bidî feqîrên xwe. Behsa zikatê dike. Yanî mana zikatê çi ye? Ew heq û hiqûqê feqîran nav malê zengîna de û dewlemenda de hûn wî wî heq û hiqûqê ji dewlemenda bistînî bidî feqîra. Ev vê hat me. Yanî îbarete îbarete Xwedê û terka şirîka 5 mijên farz û zikata heca Kabê û heca beyta beyta Xwedê Beytullahê û zikatê. Hin însanê cahil cuhela hene dibêjin yanî şertê Îslamê 5 in. Nexêr yanî ev hin ew ên dibêjin şertê Îslam 5 in dibêjin ev çawa ji kû de derê xistiye. On şertê îmanê ev in. Dibêje ev hemî haşa paşê derk tiştê welî nîne. Ev tiştê hev hedîsa pêxemberê Xwedê de hene. Şertê Îslamê alimê me ji vo derê xistine. Ha dibêje ev haşa uydurme ne. Ev ji ber xwe çêkirî ne. Tiştê welî nîne. Ha pêxemberê Xwedê gotiye yanî misilmanî ev e taetê Xwedê û ti şirîka ji Xwedê re çêneke, 5 mijê farz bike û hecê bike, rojê bigire û zikata xwe bide. Ji va hedîsê hûrî derê xistine alimê me. Belê, yanî hin cahil nîderketên dibêjin em xoce ne, medyatîk in, ser televîzyona, ser qezeta tiştê hûr dibêjin e, guhê xwe nedin û guhê xwe ev hedîsê pêxemberê Xwedê guhê xwe bidin. Va alimên me ku çi bûn ne, heqê em pê wa biçî, em pê wên nûderketîn, ew ên ehlê yanî ilim nezan, cahil, cuhela em pê wa neçî. Belê vêca ewî sehabiyê got ê nex ew ê nûka misilman bî gotî te çi aniye, te bi çi hatî ya Muhammed? Pêxemberê Xwedê got ez vê hame Xwedê ev bi vê sebeb vê sebebê rê kirime şewe re. Qale leqed alleme Allahu xeyran ve inne minel ilmi ma la ya'lemuhu nexêr min ser re baz da vêca qale got wî zelamê got ew ê çû cem pêxemberê Xwedê fequltu lehu hel minel ilmi şey'un la ta'lemuhu gelo tişt ilim tiştek ji ilim heye ku tu nezanbî tu hemî tişta zanî me ya Resûlê Xwedê ma tişt heye tu nezanbî tişt heye nîne an tu nezanbî heye an nîne qale allemallahu xeyran Xwedê tiştê qencî bi min daye zanî lê belê we înne minel ilmi ma la ya'lemuhu illallah welî tiştê welî hene ji xeynî Xwedê ti kes de nezanbe ne ez ti kes de jî nezanbe yanî Xwedê her tişt ebdê xwe nedaye zanî vêca pêxemberê Xwedê mînaka sertîne weke çi we înne minel ilmi hin ilmê welî heye ma la ya'lemuhu illallah ji xeynî Xwedê kes nezanbe. El xemsu la ya'lemuhunne illallah. Mesela 5 tişt hene ji xeynî wa, ji xeynî Xwedê û ti kes bi wan nizane, ez jî nizanim. Innallaha indehu ilmus saati. Ka kengê qiyametê rabe. Me'lûmata derheqê vê de nik Rebbil Alemîn e. Ti kes xeynî Rebbil Alemîn ti kes nizane ka qiyametê kengê rabe. Ve yunezzilul geyth, Xwedê baranê dibarîne ka kengê, li kû dê û çiqas baranê bê ji xeynî Xwedê nizane. Li zemanê me de jî ev meteorolojî holî pêş de çûye lê belê welî jî heta elamat û emaratê îşaratê Baranê belî nebe weke rutûbetê, weke bayê tişt û miştê welî ewra kes nizane ku baranê bê. Yanî meteorolojî nizane heta emarê wê peyda nebine. Vêca we bi hesab bizan bi baranê bê jî lê nizane çiqasê bê û çend mesela çend metrekûb yanî metrekûbê de çend lître baranê bê nizanin. Koyê kû dê bê çiqas bê vê nizanê. Ve yunezîlu geyth yanî baran barandina baranê jî Xwedê pî zane. Ve ye'lemu ma fil erham ew ê ku zikê dayîka de kes pê nizane. Ne ku sirf keçik û kurik. Nexê ka çawa ne, ka manewiyatê wî yê çawa be, exlaqê wî yê çawa be, pêşiya wî yê çawa be yanî paşeroja wî yê çawa be, yê însanêk qenc be, neqenc be, çawa be, çi alim be, cahil be, kes wên jî nizane. Û wela we ma tedrî nefsun mada teksîbu gaden, ti kes nizane siba çi yê bê pîşiya wî. Çi qencî û çi xirabî, çi yê dest xwe bêxe, çi yanî qenc çi xirab, yê çi bê serê wî, kes vê nizane. We ma tedrî nefsun bi eyyi erdin temût, ti kes nizane ku yê li kû dê bimire, yê li kû dê bimire, kû dê emrê xwe dê bi, kes vê nizane. Ev tiştê holî hene ji xeynî Xwedê van nizanin. Bije ev weke mînakan in. Ne ku însanê tişta însan nezanbe ev tenê kin. Ji xeynî va jî hene bêje pêxemberê Xwedê ev in ha gelek eleqa û munasebeta va tişta bi însana pey ve heye û welî jî însan nizanin ka ev çawa ne. Pêxemberê Xwedê haşa nego mesela ez pêxember im ti tişt nîne ez nezanbim. Pêxemberê Xwedê got ez jî nizanim ez jî evdikê Xwedê me tişta Xwedê bi min dayî zanîn ez zanim tişta bi min nedayî zanîn ez nizanim. Bila dersa me li vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimêne xêr û xweşiyê de.